Аллагь Тааладин изиндалди суьгьуьрдин зияндикай чна чун гьикӀ хуьн? الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Аллагь سبحانه وتعالىди чун халкьнавайди я Аллагь Таала ибадатдал текарун патал ва эхиримжи пайгъамбар тир Мугьаммад пайгъамбар عليه الصلاة والسلامни ракъурнавайди я, Аллагь Таала чна гьикӀ ибадатдал текардатӀа ва гьикӀ адаз тӀаат ийидатӀа къалурун патал, ва инсанрикай Аллагь Тааладиз гьикӀ аси хьанвайбур аватӀа, яни кафирар дуьньядал гьикӀ аватӀа, гьа гьакӀа Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жинерриз ракъурнавай тир, ва гьабурукни мусурманар галайди я ва кафирар галайди я. Кафирриз, яни шейтӀанар лугьузва. Ва Аллагьди سبحانه وتعالى инсанриз сада-садаз зиян гумир, зарар гумир гьикӀ лагьанватӀа Къуръан ва суннада, гьа гьакӀа жинерриз, шейтӀанриз лагьанвайди я зиян гумир. Ва шейтӀанри, Аллагьди вичи саламатрай гьар са мусурман, чпин арада мусурман жинерризни зиянар гайила ва гьакӀани инсанризни зиянар гузва. Гьелбетда, инсанар Аллагь Тааладикай яргъа хьайила жезвайди я. Яни гьикьван Аллагь Тааладикай ибадатдал, зикридал, Къуръандикай гьикьван яргъа хьайитӀа, гьакьван шейтӀанриз мукьва жезва лагьай чӀал я. Ва гьакӀани дуьньядал шейтӀанриз куьмекзавай сигьирбазар ава. Гьабуру гьа шейтӀанрин куьмекдалди инсанриз зарар гузва, акьулдиз, бедендиз, хизанриз, жамиятдиз еке зарар гузва, Аллагьди вичи саламатрай. И зиян вири кӀвалариз гьахьнава, са Аллагь Таалади хвенвай, саламатнавай инсанрилай гъейри. Аллагь Тааладивай за тӀалабзава вири мусурманар абурун зиян ва шердикай хуьн. Вучиз лагьайтӀа шейтӀанар таквазвай кьушунар я иблисдин. Абуруз чун аквазва, чаз абур аквазвач, гьакӀ хьайила чна Аллагь Тааладиз мукьвал хьана гьадаз дуьа ийиз, шариатди къалурнавай себебрикай галкӀана кӀанзава. Ва чи Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم вичи эвелни-эвел амалдал ва гьакӀани гафарал чаз чирнава: экуьнин капӀ вахтунда авун, зикрияр авун, Аллагь Тааладиз дуьа авун, Къулгьу, Фалакь, Нас кӀелун, экуьник, няник ва гьакӀа себебар кьун, виликай, сигьирдикай хуьдай дуьаяр чирнава. Гьабуруз амал авуна, себеб кьуна, Аллагь Тааладал таваккул авуна кӀанзава. Ва сигьирни кьве жуьре авайди я: вилериз аквазвай, гьакӀа хиялдин сигьир ва гьакӀани гьакъикъи сигьир. Аль-Аъраф сурадин 116 лагьай аятда Аллагьди سبحانه وتعالى чаз хабар гайивал, Муса пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гъиле авай аса, яни кӀарасдин тӀвал чилел вегьин кумазни гьакъикъи еке илан хьанай. Ва Фиръавна сигьирбазар кӀватӀна, Муса пайгъамбардал гъалибвал ийиз кӀан хьана гъиле авай тӀвалар вегьейла, амма инсанриз яргъалай гьабур иланар хьиз, яни гъуьлягъар хьиз акунвай. Амма гьакъикъи а чилел алайбур тӀвалар тир. Ва и сигьирбазриз чизвай хьи, инсанриз гьакӀ яргъалай чилел юзвазвай гъуьлягъар иланар хьиз, ва сигьирбазриз чизвай тир чпи авунвайди тапарар я, инсанрин вилериз гьакӀ аквазвай тир. Ва Муса пайгъамбарди вегьейла гьакъикъи мурдар хьайи вахтунда, абуруз чир хьана хьи, Муса гьакъикъи пайгъамбар я Аллагьдин патай ракъурнавай, ва а чилел вегьейдини муъжиза я адаз ганвай Аллагьди, ва гьахъ я, ва чпин куфр ва чпин динсузвилиз тавба авуна дин кьабулнай. Ва гьабур исятдани авайди я, фокусар лугьуз, абур вири сигьир я. Анал физ ихтияр авай туш, тестикьариз ихтияр авай туш, абуруз килигиз ихтияр авай туш гьа. Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم лагьанвайди я: вуж килиг хъийизвай фалчидин патав фейитӀа, 40 йикъан капӀ кьабул жезвач. Ни гьам тестикьар авуртӀа гьада лугьузвайди, диндай акъатзавайди кафир жезвайди я. Вучиз лагьайтӀа чинебан илим са Аллагьдиз чизвайди я, адалай гъейри садазни чизвай туш. Амма а килиг хъийизвайбуру тапарарзавайди гьа. Вишекай сад дуьз лугьузвайди я, гьамни шейтӀанри хабар ганвайди абуруз. Яни килиг хъийизвайбур шейтӀанри галаз алакъа авайди я. Кафирвал авуна гьабуруз, Аллагь Тааладилай гъейри, гьабуруз ибадат ийиз, къурбандар тукӀваз, гьабуруз мукьвал хьана, гьабуруз чпиз къуллугъ ийидайвал, жинери хабарар гуз куьмекдайвал, Аллагь Тааладилай гъейри гьабуруз ибадатзавай агъуз са махлукьатар я абур, диндай акъатнавай кафирар я. Ва кьвед лагьай жуьре сигьирни, ам гьакъикъи сигьир я. Аллагь Тааладиз ибадат тавуна, шейтӀанриз ибадат ийиз, гьабуруз къурбандар гъиз, гьабуруз мукьвал хьана, ида абуруз ибадат ийизва, абуруни идаз къуллугъ ийиз, чӀехибуруз къурбандар тукӀваз, гъвечӀи муьтӀуьгъ шейтӀанарни инсанрал гьалдариз, кӀвалар чукӀуриз, хизанар чукӀурзавайди я, бедендиз, акьулдиз зарар гуз. Ваз аквада сагъ инсандиз са папар авурла, азарлу хьана, азаб физ. Аль-Бакъара сурадин 102 лагьай аятда лагьайвал: فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. А кьвед авай сегьирчийриз ва касдин вичин юлдашар сад-садавай къакъудиз, хизанар чукӀуриз. И аятда къалурзава хьи, сегьирдиз Аллагь Тааладин изиндалди гьакъикъи таъсир авайди я, хизанар чукӀурзавайди я. Ам гьикӀ жезва лагьайтӀа, ваз зиян гуз кӀанзавай сада ви кьилин чурудин чӀарар, шикил ва я кӀаникай алукӀзавай пекер, кикер, ихьтин затӀар гъиле гьатайла, фена гьа килиг хъийизвай ва я ки сегьирчи, сегьирбазди ви гузва, амани са код хьиз, документ хьиз я шейтӀанриз къалурзавай. ЧӀехибуруз ибадатар, къурбандар авуна, гъвечӀи шейтӀанар ахпа ракъурзава, зиян, зарар гуз кӀанзавай инсандин чандал. Пуд пипӀен чарар кхьизвайди я, йипиниз тӀвалар гана уф гузвайди я. Аллагь Таалади лагьайвал: ومن شر النفاثات في العقد. Яни Аллагь سبحانه وتعالىди Аль-Фалакь суради лугьузва хьи, эй инсанар, а йипиниз тӀвалар гана уф гузвай сегьирбаздин шердикай хуьн Аллагьдивай тӀалаб ая. Гьа килиг Къулгьу, Фалакь, Нас, килиг гьар купӀунлай кьулухъ са сефер кӀелзавайди я. Няни купӀунлай кьулухъ пуд Къулгьу, пуд Фалакь, пуд Нас сура кӀелзавайди я. Ва гьакӀани экуьнин, нянин зикрир галайди я. Ибур кӀел ая, Аллагь Тааладиз мукьвал хьана гьадавай куьмек тӀалаб ая гьа, себеб хьана Аллагьди хуьдайди я. Сегьирдик акатнавай инсан дили хьун мумкин я. Бедендин органар тӀал хьун мумкин я, фена аппаратдик кутуна тамашайла, гьатзавач, гьина тӀал аватӀа, амма кӀвализ хтайла, мад инаг-анаг тазва лугьуз жеда. Азарханадиз фена аппаратдик кутурла са шейни гьатзавач ахпа. Кьил элкъвез жеда, кьил тариз жеда, ва гьакӀа. Мукьвал-мукьвал инсанрихъ галаз къалариз жеда, кӀвале къал жеда. Килиг, стха, Аллагьди سبحانه وتعالى гьа Аль-Бакъара сурадин гьа 102 лагьай аятда килиг лагьанва гьа: وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Аллагь Тааладин изин, ихтияр авачиз абурувай, килиг, ваз зарар гуз жезвай туш гьа. Аллагь Тааладал таваккул ая, гьадаз дуьа ая, гьадавай куьмек тӀалаб ая. Ва гьакӀани пуд лагьай жуьре сегьир лугьузва, амма ам сегьир туш. Физика, химия хъсан чизвай инсанди алдатмишарун мумкин я. Яни химический шейэрал са шей авуна, идаз акӀ хьи, гьадаз Аллагьдин патай ганвай са пай хьиз. Амма тапарар я ам, алдатмиш жемир. Ва и хиялдин сегьир, яни яргъалай ваз къалурзавайди, Аллагьди вичи саламатрай, яни аниз фин тавуна, вилериз акун тавурла, الحمد لله, ада зарар авач чаз. Амма виридалайни зарарлу ва хаталуди и гьакъикъи сегьир я, Аллагьди вичи саламатрай. Ам гъана кӀвалик кутазва, ястухда твазва, месера твазва чинеба. Яни ам са документ хьиз я. Гьакъикъи шей ам туш, гьам ви патав гватӀа, гьам кӀвалик галатӀа, яни вал шейтӀанар ракъурнава лагьай чӀал я. Гьа пуд пипӀен, кьуд пипӀен, гьам амай кьван, яни авунвай сегьир, амай кьван, яни шейтӀанар валай алат жезвай туш, вучиз лагьайтӀа абурулай чӀехибур ам ракъурнавайди я. Яни ви къенез гьахьнавани, ваз гьакӀа зиян гузвани, кӀвалин къене авани, гьабур ракъурнавай чӀехи шейтӀан, иблис авайди я. Ва эгер и дуьзарнавай сегьир, са пабар гьатназ хьуй, الحمد لله. Гьам ахъайна эгер йипериз хьайитӀа тӀвалар ганвай, Къулгьу, Фалакь, Нас, Аятул Курси, ибур кӀелиз-кӀелиз, Аллагьдивай абурун шер ва зияндикай хуьн тӀалабиз-тӀалабиз, уф гуз ахъайна кӀанзава. Ахъайла кьулухъ кана гадар йициз, вацӀуз ва гьакӀа, чилик кутуртӀани. Аллагьди саламатрай. А кафир сегьирбазри и кӀвалах авуна, атана кӀвализ сани кутур вахтунда, ва я ки абуру недай, хъвадай шейини кутуна ваз гун мумкин я. И сегьир авунвай аламатар акурла, яни азарлу хьана, кьил таз, ва я ки кӀвале къал аваз, ва я ки кӀвалахар вилик фин тийиз, инсанри Аллагь Тааладин дин чин тийиз, фена пул гана, гьа шейтӀанар гваз хквезва, кӀвалерикай хкудрай лугьуз са пабар. Аллагьди вичи саламатрай. Гьабур гъана, гьабурик тестикьарун, инанмиш хьун, гьихьтин кӀвалахар авун, гьим вич динсузвал я. Вунни галаз диндай акъатзавайди, кафир жезвайди я. Яни сегьир сегьирдал хкудзавай туш. Ва авунвай са пабар сегьирбазрин, килиг хъийизвай инсанрал хкудзавай туш. Аллагь Тааладини ва адан расулди къалурнавай себебар авайди я, рехъ авайди я. Сегьир хьанвай инсан ва я ки гьакӀа вили янвай инсан Фатигьа сура кӀелзавайди я, Къулгьу, Фалакь, Нас кӀелзавайди я, уф гуз. Аль-Бакъара сурадин сад лагьай, вад лагьай аятрал кьван кӀелуртӀани жеда. Ва гьакӀани 102-далай 3-дал кьван, 163 лагьай, кьуд лагьай ва 255 лагьай Аятул Курси ва гьа Аль-Бакъара сурадин эхиримжи кьве аят, Али-Имран сурадин 18 лагьай, 19 лагьай аятар, Аль-Аъраф сурадин 54 лагьай, 46 лагьай ва гьакӀани 117-далай 122-далди, Юнус сурадин 81 лагьай, 82 лагьай, ТӀагьа сурадин 69 лагьай, Аль-Муъминун сурадин 115 лагьай, 18 лагьай аятрал кьван. Ас-Саффат сурадин 1 лагьай аятдилай 10-дал, Ас-Саффат сурадин 1 лагьайдалай 10-дал кьван, Агькъаф сурадин 29-дилай 32-дал кьван, Рагьман сурадин 33-дилай 36-дал кьван, Гьашр сурадин 21-дилай 24-дал кьван, Жин сурадин 1 лагьайдалай 9-дал кьван ва эхиримжи сураяр тир Аль-Ихлас сура, Аль-Фалакь сура ва Ан-Нас сура. Ва гьакӀани гьадисра атанва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم кӀелдай дуьаяр тир: اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Ва маса дуьаяр Пайгъамбардилай атанвай, عليه الصلاة والسلام, мусурман къеле ктабдай тамаш ая. Ва гьакӀани маса ктабрай, гьа гьи хас гьи месэладай кхьенвай. Къуръан гьинлай кӀелуртӀани жезвайди гьа, гьикьван кӀелуртӀани жезвайди гьа. Яни за къалурай аятар чизвачтӀа, Алгьамду текрар са шумуд сефер, Къулгьу, Фалакь, Нас, абур виридалайни къуватлу сураяр я. Ва гьакӀани себеб кьаз жеда Замзам яд, авачиз хьайитӀа марфадин яд, тахьайтӀа гьакӀан йициз ирид пеш кьван, яни руг хьиз регъвенвай сидр вегьена, Къуръандин сураяр, аятар кӀелна, дуьаяр кӀелна, уф гана, гьам са кьвед-пуд хупӀ хъваз, амайди са ирид къуз беден чуьхвена кӀанзава. Аллагьдин изиндалди вили янвай инсан, сигьир хьанвай, жин галай инсан ва гьакӀани цӀийиз мехъерар авайла бязибур са сваз мукьвал жезвач. Аллагьдин изиндалди гьа кардин вилик падни кьазвайди, ачух жезвайди, إن شاء الله. Эгер сигьир хъванвай шейиник, тӀуьнвай шейиник руфуна аваз хьайитӀа, мядада аваз хьайитӀа, Аллагьдин изиндалди 1 кило вертедиз са туранвай тӀиминдин тум акахьарна, Къулгьу, Фалакь, Нас, Фатигьа, Къуръандин аятар кӀелна, уф гана, Аллагь Тааладиз дуьаяр авуна, гьар куьнек са туранвай тӀуьртӀа, алатдайди, إن شاء الله. Ва гьакӀани ичӀи руфунлай ирид Мединадин хурма тӀуьрла, Аллагь Тааладин изиндалди сигьир акатзавач. Имам Бухариди риваятнавай гьадисда лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: гьар экуьнек, яни сад лагьайди, ирид ажва хурма тӀуьртӀа, адак я зегьер, я сигьир акатзавач. Ва гьакӀани михьи зейтундин гъеридиз Къуръан кӀелна, уф гана, гьар ксудайла бедендин ник кутуна кӀанзава, бедендай экъягъна кӀанзава, тӀушуна кӀанзава. Аллагьдин изиндалди себеб жезвайди я. Ва гьакӀани беден тӀаз, кьил тарзавайбуруз Гьафиз ибн Гьажар رحمه الله лагьайвал, инсан далудихъди ксурна, кьил куьсарна, тӀишиз стӀалар вегьезва, къистул гьинди галай йицикай. Аллагьдивай за тӀалабзава сигьир ва сигьирбазрин шер-зияндикай хуьн. Ва эхирдай чир хьухь, стхаяр, сигьирдин аламатар, лишанар хьайила, яни дуьньядин и кьиляй а кьиляй Къуръан кӀелдай инсандикай къекъвезва. Я чан стха, вун жув я Къуръан кӀелзавайди. Аллагь Тааладиз дуьа ая, себебар яхъ. Вун масанан патав фимир. Вуна жува ая дуьаяр, вуна жува Къуръан кӀел ая. Алатмир, са югъ, вад югъ, варз, ругуд варз фирай. Дуьа ая, себебар яхъ. Жин акатнавай инсан гьакӀа тамир гьа, ада вилик пад яхъ фад. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.